sana raja laut mensi silut meweti Antone ruwe Pak Metnawi Ibu Jumania pun ikut ya Erwa pisana Mas Adi Onlonan anak bula onlonan kina kini lapan bula ben bula mak iya rangana ndak pangku rokon famili kina sananta padanya anak bula Ulfitria Supriyadi abangantan sanonto ekarjai pun ekar
Hadirin Eka Dinto, pakon dari Bapak Hasan Raja Laut, terjuken Ibu Sisilum Lutmawati, pakon among-mong anak setelok, antaraipun anak Ulfitria, anak Supriyadi juken anak Askia Nurholipah. Anak bulan uul sorong ijungi tika benselake Supriyadi nak polena Askia Nurholipah tak kilek Hasan. Ekane ati kabilan mola Hasan lek siji bila namulan kelar nang rukun famili pas ete mang nikah mangan tanah tretan nak uul fitria terbeda ati ka juduk warisna juduk Depalan nikah mulai ngirim ongkana tore giliran lake bini jak tampuruan nak ul jak tampuruan jak narok fitnah nak orang nak mak sampurna lake bini Askia Nurholipah seratin sanonto dikapon etemang ipanggung rukun familina esoting benru farekot tantona ruwak laban menara kuade bunga ayu bunga nikah
Ibu Jumania aniko pon pisan seeka janjini kok pada tepe madok pasen ngepikiran nak foto Hasan Raja Laut le cukan sisi Lutma wati nimanga anak Uul Fitri Alaban Supriyati terjukan anak Askia Nur Khalifah sanonto ete manga juken serati Sunarto bener liani nyumpeng tanda situng ruah tua desitung Nika Mbak Sunarmi Nika pun ngirim juga anyara oda jugan ruah nyumpeng sinden dedua Ikaniat wanita kaning Hasan Ikaniat mulai Rak Suliman Benaisa nyumpeng tanda salusi Lebalana nikah pon pada ngirim Dumak saking dari istana Najan jauh nikah pon pada Masenga Buladak tika Ulfitria Sanunta tika pon andi pole Cak terwena Ki bujangan Kani seremat ring tuan anak bula ring seratin Ulfitria Ruak banget dengan Haji Andre hanya Amina nyumpeng kuadran dengan terjukan anak Supriyati Dupan nangkung tiga
sananta panapada eman pamintana pakun ekapuli pamintana ponika puli anak mula Sekalangkong do apel Indrayana segentong sampian nikah pun ngirim waka hasan sirajalan mak sisi sanata mak asarosana kong langkong sedari poteran sakalangkong pangisto pamintana na potong panapada etarat kaasan sekadua kau lamon kita tak sarpusan pisan Pak Mat Nabi Cukan Yumania apangan tanan tika etemang pas esak seen niko lapalana tika lapalana panapada wa pisan nadungan Kak Matnawi Mbak Jumania pona pada apolong sananto mak pon ekapuli tanto nampai atese kerong anak kocak elek niko raja laut Hasan seakarnya ruang pada dengan Mbak Zainan eko dak sesempang muksumi atak kaki kata dapat salamku Bila sisi Lut mawati kocak ebuna uun fitria name boleh waktu sariman Pak Sarikin tanpa keampungan lagi-lagi marga ngabastika senate bini mana pada rokok kula modina ikat rata asa pesa sekadua saawara aku Anak Bula Supriyadi Kong langkong Ulfitria Tika seot serta pengero teka itemang Erokon family anak ule Sateng laban rupa rekotne Sateng menara asot arifah kong langkong dudak kati ka askian
dari istana ketika Ani kok lepolan atika Fitria Ani kok pun pada bodoh jauh semak ijaka jana kang esto dudak katika dekatika Ani kok tretan naim laban pukerus Ani kok pun jatuh keren sarang selak ke ulfitria nape boleh dak taretana anak pula supriyati kang pondari pengarona tika pengarona tika anak bulan anak uul seratin cukantika Supriyadi apa ngantan tika ekarjaina reng sepona pontaan di otang anak bulan apa ngantan tika sanantona saksa eben lepalana Ani kok lepalana anak mula reng saratin uul napa boleh Supriyadi berbeda acuduban pastena anak bula pangantan enang keakina rukun famili uul kuadana bunga ayu kinaki setengah nikok dadua menara rekod benrufa rekod asanane kok arifah anak bulan Monika nikah tak kalebun Abdurrahman Ani kok pon ngirim juga nikah salam dari Ci Andre Ajamina majaran aku ada dua
Asmawi ban Ius majaranaku ade hajarau teu majari tanda kedua Wak Suliman ban Maisa majari tanda salusen Wak Rani ban Mufid majari tanda kedua anak bula Ulu Fitria Cukana Supriya Monen sanontona tika etemang sakse aniko benlepelena anak bule nikah idalaban ibnu aniko pada majari tanda Asmawi majari kuade mak saking soot Ngabastika sanonto se aku mantan rasa bulan norok bunga mak norok bunga ngapalana nikah penamada kinaki aniko kena lapalana leli pon ngiram juga sakalangkong pangis tona ngabastikana aku mantan rasa bulan norok bunga pokok tika sekadua cek tokaran Supriyadi tanto seneng tika kau diena anak bule Jepala aniko pona pada beda nyak se beda nanti kam beda nanti Supriyadi makalemu Abdurrahman ben bukalemu Bula mochi tika sekadua anak bula panganterona tertepe
kenikok taretan padal nape pole Yulian tin pada Apollo sakalangko mak bangisto dapaten sakalangko ayana peli mama peli
maksudnya. Parit ayana kasih
katina pada asan bermah kaasan ambu ambu Ring mulje kaasan cak natika apri pangesa segenteng mun apri aben bula yantosa nape pole mbak sisilut mawati semulje ale boleh sisilit mawati le deentuan tika deentuan tuan rumah bini pon mare bula among mong ngecunge potrana pangesana mata bojori mawati pangesana pon etarema anika mak laben bule kaasan talangkong le wa kaasan aniko siraja laut nape boleh bak sisil tak katinggalan pangesana niko pon etarema sakalang to pangistone ale asan pangesana pon mare napa boleh ale mawati anika le pamuji bule putrana le mantor Ana uul bana Supriyati, ana Askia Raja Pangarona Hasan. Nak anak dah dua terbada pai darana, terpada anak tika toro autnya. Kong langkong na anak uul fitria laban askiana sejak tokaran reng sempona maulesan saterosa maulesan atas nama kaasan Siraja Laut sareng juga Mbak Sisilut Mawati dapat boleh pisan epon Pak Matnawi sareng juga Ibu Jumania banyak matar sakalangkong dek satu je para lepele seampun apa rendo arestu dek komantan sedua kong langkong juga dek lepele sedari poteran sesaat makin juga ampun ngestuaki dek kerja epon Kak Hasan sareng juga Mbak Sisilut Mawati pangarep terpanyaon sanajan Kak Hasan sareng Mbak Sisil tak kedon bebelis ndabong eringan doa jazakumullah khairan jasa mantar tetia tambana amal ibadah epon da jalan epon Allah subhanahu wa ta'ala juga anak sedua anak Ulfitria sareng juga Supriyadi tetia keluarga sesakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin sakadin tapa matur ya here kalaban salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.